The Chang Wedoshi Satsang, the Chang Students' Conference, has started its third phase of indefinite agitation pertaining to the issue of relocation of the District Institute of Education and Training in Tuensang District on June 20 in Tuensang. A program was conducted at the clock tower in Tuensang from 9 a.m., during which the president of the CWS read out a chronology of the issue. Updates received here on Monday stated. Short speeches were delivered by community organization leaders. This was followed by a silent protest to the residence of three MLAs, Toyang Chang, Kechong Chang and H Chuba Chang in Noksen town. At 1 p.m., business establishments were shut down. On the second day, there will be a total bandh within the district from 8 a.m., update stated. Ami Tuensang public laga grievances to government pra hodai amakhan agitation jaise koile, nohoile to protest kurise koile hi amakhan laga demand nohoile to amakhan laga rights nimite hala kura to hunibo koise koile to etu ketia bi nohobo. Kobole mon thaka to amakhan aji tai nimite fight kuri ase. Etu hi khatam nohoi de. Aro ahibo. Amakhan Tuensang de development kiman weak, neglect ase. Kiman kam pending rakhi kena ase. Etu khan sob amakhan CWS pra lohi kena ekta ekta amakhan bahar ulai dibo. Nohoile to aji etu tai institution nimite hala kuri ase, kali apuni nimite hala kuribo. Aji pra to amakhan chupchap nabohibo. Amakhan laga rights amakhan ki ki dise, etu fulfill nakura tak amakhan department pra department, ekta kam pra ekta kam amakhan uthai uthai jabo. Etu government to sob nimite ase, department to sob nimite ase, aro amakhan bi Naga ase. So amakhan aji strongly demand kuri ase ki government pra amakhan lagi amakhan ki demand kuri ase, amakhan la rights ki demand kuri ase, etu joldi fulfill kuri dibi koi kena. Etu fulfill nakura tak to amakhan ki shuru kurise, amakhan last tak tate khara kuribo koi kena etu janai di ase. Thank you. Etu khali Chang manu karne nohoi, hoile bi Tuensang as a whole, sob para etu agitation te support kuri dibole mon ase, cooperation dibole mon ase. Kile koile etu Chang laga kam ni nohoi, Chang karne nohoi, hoile bi sob laga benefit karne etu agitation tu jai ase. Etu karne ami apni khan ke ini ekta akha kuri ase. Aha din te ki kam kuri jabole ase, Tuensang manu khan sob bi cooperation dibi dai etu koi kena etu bi ekta janai di ase. Aro government ke bi etu kobole mon thaka tu aji Chang Wedoshi Satsang para ki demand kuri ase, etu aman Chang aro aman Tuensang manu para kuri ase. Etu para morom para ki demand kuri ase, etu joldi fulfill kuri dibi dai koina etu bi ekta request kuri ase. Chang Students Conference para etu nalage. We are fed up. Etu hodai etu kuri kena alsi lagise. Aji bi same situation jai ase. Moikhan laga rights ase to, moikhan laga opportunities ase to, kile government para hodai moikhan ke dukh pabole di kena, time birabole di kena, development di ase Tuensang te. Tuensang one of the oldest district ase. Father, mother to different district, Eastern Naga te district kiman jon ase, ami khan Tuensang para iman district di ahi ase. Hoile bi government para hodai ami khan ke, ami khan laga kotha, ami khan laga demand, ami khan laga rights, ami khan laga opportunities, privilege sob deny kuri di ase, dukh pabole di ase hodai.